Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kepada seluruh penggemar Balerong di kampung maupun di rantau. Alhamdulillah, kami susulkan serial kedua Pitarua Ayah untuk remaja putra. Masih berbincang tentang materi pembentukan karakter anak muda Minang masa depan yang berpondasi adat dan syarak. Alunlah lengkap memang, sebab memancung tentu indak sekali putih majalan indak selangkah sampai. Namun tarimulah apa adonyo, kecalak-calak gan biasah menanti tukang alun tibo. Semoga sajian nangku dapat memberi warna kepribadian ideal anak kemanakan sebagai generasi pengganti kita iswa, insyaallah. Nah, sekian saja antaran kami. Salam Balerong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh nak kanduang badan de ayah, buah hati limpo bakuruang sumarak koto yunagari. Ayah dulang sadulang lai pandulang ameh di bangko, ayah ulang saulang lai panyambuang nam putih cako. Pare duduk anak kanduang, ayah kamu lai babarito. Tak kalau masuk da ulunya sesudah Adam diciptakan dalam serugo 7 pangke indak nang kurang kalangkapan. Nak makan tinggal menjambo, nak awih ayah membasui. Alun palak tipeh letibo, alun dingin sawak lah datang berjalan berpayung awan. Tapi kurang sesai sabalango, aduh juo barang nan kurang hidup Adam tarasu hampo. Ibarat ladiang tak baulu, bak sayo patah sebalah, damai tapi gersang. Nyoba jalan tak gontai-gontai, malala tak tahu ojo. Kian bingung kamari seso, risau nan tidak takatokan. Di Khalid nan menciptakan paham labana ju makhluknya, kandaknya patut dibari lai aja batin nak satimbang. Maka pada suatu hari ketika Adam lalu sanang, Allah cabutkan rusuk nan kida tulang ujung paling bawah. Maka kun fayakun, jadilah Siti Hawa kawan di Adam di sarugo. Di banda tajudan ayah sadang sakit panamati bo, ala-alah gadang nyuati taraga tangan nak jamah. Tapi unjuk nanalun babarikan datang teguran dari Allah. Bajuluak mangko kalare, bacaro mangko kabuliah. Sinan terjadi ijab kabul antara Allah dengan Adam. Jibril menjadi saksi syahadatain ganti maharnya. Itulah cupak tetagak kadisi syariat dan wajib ditaati pidoman umat sampai kini. Adapun kandak berkandak timbah balik antara padusi je laki-laki warisan Adam Siti Hawa menjadi fitrah manusia sunatullah tumah namonyo. Dek sabab karena itu nak disiko ayah ingatkan sebagai orang dan bermartabat, usah malasau melanja-lanja merancah menyembah-nyembah bak kudu tabokek tambang. Rompak-rompak pimatang syarak luluah lantak pagaran hukum ulah di awal na pasu. Waang nan usah dihondohnya nak.
Memang, namanya lawi bagalombang adek mudo menanggung rindu. Ayah kok paham tentang itu. Tapi disiko budi bermain nyoyuang, tarajunan tidak boleh senjang iman dan taguah kedimbiang kok lengah hanya carantau. Kini nagari lah berubah, ayah tahu itu. Biarlah nagari nak berubah, biar tapian nak beranjak ulah di ayah gadang lalu. Namun muaro jolu yang batuka ayah ketetap ilia juo. Itulah nilai hakikatnya nak. Itulah inyo hukum syarak buhuan tidak ura ungkai tali dan taguah pegantuangan. Ingat itu. Koang nak tahu juga. Pihak dek kami gaek-gaek bukan toh datang tuo saja marasai mudo dahulunya. Bagoya ayah di talago ulah dek sampan menyubarang riak tak sampai mengaruhi. Gisia daun tabu dek angin menompang lalu urek di pangkat tak seso. Halui saik dendiang nyena indak bakasan sambung parat. Aju amaju aju sindiran rundiang disemba subi mato kurenah labiah bak bagalui basobo sakalinda. Beko nyampang basawa dalam batin ulu jugembo kok sesuai tangkai jeput yang saukuran pangkalai tukang menyudahkan bararak katuan kali. Itu dulu. Kini dek kalian kini rang modern zamannya masuk transparan instan sekali jadi. Singkok daun sembah buah selesai. Beralih saling penjajakan Saton dan Ilya Jumudia. Siang malam tak cari tangga, patang pagi galintin pintin. Panggilan bapapa yama mama angge lalaka dari tungku. Daulah gesoh ke gesoh takubak kabel di tengah basawa kawe nanduo. Tabi menyembah bunga api arus pendek urang namokan. Mako dilalahnya rumah nang gadang tabaka kampuang jonagari sumpah sarapah masyarakat. Nak kanduang badan de ayah danga pitaruah jawa siat. De awak idu di zaman kini turuikan caro bak diurang bak aliku saik raganyo tarian bak bunyi gandang. Tapi nge ibarat menggantang jalan balanjuang uku aja jangko jalan talampau ada isarak jantalangga salamaikan anak orang. Selain daripada itu nak satantang jodoh menjodoh mencarikan anak pasangan adalah bana pituahnya. Apalah bunyi pituahnya kamanakan seperintah mama ko anak bak kata bapak. Mako dek nak gari lah berubah musim berganti tahun baraliah. Dek kami ayah masuk kini berubah pulau kuajangkonyo tapaso membuat rumus baru. Rumusnya yaitu katuju dek kalian nang kemamakai sesuai ju kami nang kemamandang. Itulah dalia jalan tengah bak banang duo sapilin indak buliah tagang salampih samuri tenggang balik bala. Hanya sakete nan merusuah. Mantang-mantang kandang tesingik kalian melenggang surang tak ragu lawanmu pakai kami dibawa lalu saja. De ambo itu nang ketujuh sinyai jo janyuati. Ayah bundo tinggal mangguak mama anyo diberitahu sumando turut mengundang. Jangan sampai caroba itu nak jauh tai bawa tekan. Nyampang kalian basiase kok tibo sudi juda awa. Setantang rumah tanggo kami awet nan tidak ura ungkai mandehang haram teduoi. Jawabnya, dek kami indak pacaran, bertunangan indak pun lamo. Ketahuilah nak, cinta itu datang sesudah kawin. Itulah anugerah dari Allah. Apalah sebab deba itu? Karena kami balaya dari tapi ibarat marawi dari pangka di sisi lalu kau juangnya. Pangkalai sudah hari patah. Tapi nyambang pacaran bilang tahun lah kawin di ujung musim sesudah menyosok bunga kasih. Itu artinya nak cinta bermulai dari tengah alun kau juang bosan tibu.
Sabalun makanan dihidangkan, makukuahnya lah basudu-sudu, kantangnya dah gumam-gumam, petambuhan punah dahulu nasi jolong rasan talata. Tapi bak buai si pantun. Tanjuang balik puncaknya 3 disungkui awan patang pagi, Tanjuang Sani mau lalidih. Pandan dikarik pagi cako, lapiaknya sudah kalamari, dahulu bajak dari Jawi. Penghabisan ayah ingatkan. Koyo nak bapacaran juga. Batandang ke rumah cewek, pulang nusah lari malam, agak iurang baguliliang. Nyampang pai keluar rumah, seizin bapak mandeh nyompai nusah jawame, batantu tumpak ranahnya. Dua ijan masyang-asyang, barundiang ijan basuni-suni, sinan tesimbah kesempatan. Orang bijak mengatakan, tanpa niat, kejahatan bisa terjadi karena ada kesempatan. Sebaliknya, kejahatan takkan terjadi kalau tak ada kesempatan, walau tekad dipadu dalam niat. Camkan itu. Nan bak memancing bajuaran ibarat memakuak bapa maci, mako buhua pengabek silaturahim indak lain indaklah bukan pandai bermain budi baso. Pepatah lamu mengatakan, nan kuria ialah kundi, nan sirah ialah sagu, nan bayak ialah budi, nan endah ialah baso. Ada pula pepatah lain terhimpun di dalam pantun. Badangkang carano basi, badarai carano kacu, baranggang karano budi, bacarai karano baso. Artinya nak, kok pandai memakaikannya budi baso jadi penawa, tapi kok sendang tabalik laki inyo menjadi upih racun bisa melarak kasih sayang. Kok baitu malah kesayahnya, apakah jinih maananyo budi jo baso kece orang? Coba simak. Tersabut dalam pidato dialek Jamu Baradai apalah bunyi pidatonya. Talatak putih yang dulu di bawah kumpalan tali semulu kato nanda ulu 3 limbago nan terjali. Manolah 3 nan terjali, pertama sambah menyambah, kedua baso jobasi, ketiga sida jupinang. Sambah menyambah dalam adat tali batali undang-undang tasabui bamulik manih tapakai babu dibaya. Mulut manih tabu di bibia budi bayak tali pikatan banamu adai sopan santun. Nyampang menjadi tutua kato mulut manih kucing dan murah. Itulah inyo banamu baso. Tansano ujuknya jo kurena garak gari laku parangai menjadi budi rangamukan. Tarati inyo laju. Mako pati kato uji rundiangan na nan dimungkasi jo budi baso. Indak lain indalah bukan bayangan akhlak sopan santun nan laia juga jadi budi disabut lidah jadi baso. Budi baso, akhlak dan bahasa, baitu bahasa Melayu tinggi. Satantang budi jo baso menjadi resep pergaulan adalah 5 perkara. 5 pa ayah namukan. Coba simakkan cek-cek. Pertama panyapo, kedua pamuji, ketiga panolong, keempat pamaaf, dan kelima panyuko. Setantang dengan panyapo, tagua sapu di mawasuo basalam baramah-ramah. Sakurangnya seng yang salayang malambai mangguk ketek tando urang babudi basu. Tanyo bertanyo kesehatan, tantang hobi, tantang usaha, tantang busana familinyo, tanyokan tantang pamenannya. Itulah kabeh silaturahim nan ba ambalau dalam batin menjadi pasak pergaulan.
Sinan taraso lamak mani nikmatnya bamasyarakat batin sajo ati saleso. Nan elok narancak bana awak dulu mulai menyapu. Ijan basibak jo basisyah usah bainggo jo babate hati-hati menyapu gadih. Kok basuo suami istri nan pedusi kawan sekolah. Usah langsung inyo disapo salami dulu suaminya kenalkan sia dari awak. Baru disinan persatuan. Tansano tinggal di kampung sapo setiap orang lalu. Pangkirang gaek di papa, aluran mama di pamama, baibu batante je bauni dan ketek di sapo juo. Nyampang awak idik di rantau. Asal kenal wajib disapo. Paling kurang jo halo sajo mangke tangan dari jauh. Ko indak batamu pandang rasul lalamu tak basuo, jo ape nyo disapo SMS agak sabarih telepon ko mahame. Basi tadi melinteh orang, permisi menumpang lalu usah malas saulasau saja. Itulah tanda orang babudi, etika keceren kini, toto kromo istilah Jawa. Menyapu orang jemu komani, seng yang tangguang galak tak sudah ijan serupo bahjan hajan. Ingat ajaran agama kita, senyum itu adalah sedekah. Dan kedua sifat yang dipakai yaitu pamuji orang. Lah kasifat dek manusia ingin dipuji, dikagumi, diumbuak disanjung-sanjung batari tarangnya nan sagan. Dek sebab karena itu nak, kalau nak tahu rasionya oke mencari perhatian nak dapat tuah di kampung, rajin-rajin memuji orang. Namun puji usah sembarang puji mahagak-agak disanjungan, usah tadorong balabihan. Ibarat maisi jangan melimpah kuku jangko yang talampau overdosis kecek kurotor. Bisa melonjak anak baju wang, babalia awah penabangan cahaya mukuang di lantiangnya. Sebab itu kata ayah, antara sanjung jo cimooh jarak sepadi pemisahnya. Nyato anjangnya balang murai ikua kaluak pusa sebalah, disorakkan mau kia rimbo sambilan buki kajarannya, mahino tu mana moyo. Dipuji anaknya gagah, orang sana. Disanjung gaeknya sehat, beliau bangga. Disabui tanamnya subur, kambang arabunya. Usah dipuji bininya kami, bakapeh duangan dibueknya. Kataulah nak. Ada sebuah nan mengganjia sifat bawaan manusia tentang umuan yang terpakai. Siapapun ingin panjang umur, tapi takui menjadi tua. Nan sanang bana di hatinya. Umur lanjut lah tua bangkeh dipuji beliau awet muda berbunga-bunga paromannya. Konon pulau kok dikatakan, bah ada indak nampak tua makin berkilekkan yang mama. Kau ingin mendapat tuah disabut nak muda elok basuh, cuba pakaikan resep nangko bak si nyonyong minyak pemanih. Atu, yaitu Joko umurnya 70 awak bertanya basiase, sampai 60 umur apa? Bangga beliau pembari, barah 60 jauh labiahnya 70 yuang, mungkin menjalang 75, sabayo yuambo lebih mati. Aduh pepatah mengatakan, mati samui dek manisan, orang namuah bapayah-payah, tak nyosagan bahadi-hadi ulah dek sanjung de pujian. Sabalun bakanda, puji dulu. Itu isyarat di agama tinggal dek kita memakaikan. Ingat surah Al-Fatihah, di antara 7 banyak ayatnya, ampe ayat memuji Allah, 3 ayat baru meminta. Amalkan itu nak. Adapun yang ketiga sifat panolong. Tolong batolong dinan susah, tukuk batukuk dinan kurang. Kok sanang tandang batandang, kok sakit silau menyilau, kok mati jangwa-jangwa.
Itulah si baik ke dipakaina, tapuji bana dalam adai wajib hukumnya dalam syarat. Sakit sanang kayo musikin ratok tangih galak gembira, indak bercarai dari badan pamenan iduik tiap hari. Sesungguhnya awak iduik kona, tak ubahnya ba arisan julo-julo istilah lamo. Kini orang patut ditolong, isuk giliran awak pulo, lamai ba itu juo. Santano patut ditolong, tolong. Bagului bari bantuan sebelum orang minta tolong. Nan para ludi ngekna, luruhkan niat awak itu usah maharuk pembalasan entah ku Allah menimpali. Usui satulah menyalasai karuah basamu mempajanya, sarimah nasi dalam litak lah biasa kancah derang kanyang. Ayah ingat betul buya sangke mengaji di nagari. Kata beliau, usah digalakkan orang jatuh, tapi bersyukurlah ku awak lain tak terjatuh. Sebaik-baik perbuatan adalah menagakkan orang jatuh. Banyak cara menolong orang. Tolong jo pitih jo arato, tolong jo jariah jo tanago, tolong jo doa rancak kana. Nyampang ku awak tak berpunyo badan rangki tanago abi, tolonglah jo aka jo pikiran, sakurangnya jo mulik mani nan ange kole kedingin nan kareh kole kelunak. Pepatah lamo mengatakan, babuek bayak padu-padui, babuek buruak sekali jangan. Caliak-caliak ku nak menolong, jangan sampai badan tainayo. Bamacam ragam aka orang nak, nanci luah nan burak laku memasang titi barakua. Nan kadingek banayuang, menolong anjang tesapi, sesudah bajariah payah awak pulo nan digiginya. Hati-hati. Tasabui panan kampe yaitu pamaaf. Ada sebuah hadis Nabi maknanya saja ayah baca jo lafaz pakui kesalah. Bersabda Rasulullah, ada dua nan kadinge, 20 nan kadilupakan. Nan kadinge kesalahan awak ke orang lain, kebaikan orang kabaki awak. Nan kadilupakan kesalahan orang baki awak, kebaikan awak baki orang. Ku ado tangan tajambo, ku ado kaki nan tarancah mulik cipeh kato tadoro. Besugirolah minta maaf, salah dinge-inge juo. Sabaliaknya, sakete apapun jasa orang, usah dilupo dilengahkan, dikena-kena salamonyo. Nyampang orang babuek jae, mahasuang menyerak miang pitanah memecah tubuh, maafkan, usah disimpan dalam hati. Ku awak babuek bayak jangan disabui dibangkit-bangkit konon pulo membangga-bangga. Itu pantangan Rasulullah sombong takabu atau mah namonyo. Sampili pemberi maaf, pamaha jo karilahan, itulah tanda rendah budi. Awak barasiah tak badoso urang masalah kasadonyo, egois nak manang surang. Namuah bertahun tak menyapu judul sana perkara rotan. Sedangkan Adam lenyo khilaf terlampau pantang makan hudi doso lanyato tapabue. Allah memberi keampunan konolah puluh itu makhluk. Tuhan banala mengatakan kalau dirinya pemberi ampun, pemaaf, pemberi tobat. Innallaha ghafurur rahim, innallaha tawwabur rahim. Alangkah sombong manusia dan anggan memberi maaf dan dam tak sudah salamonyo. Acok bana tadang sumpah. Putih tulang din dalam kubur betawi singgalang jemarapi pantang ayah dan memaafkan. Biar juaya mato darah walau tapak dan kedijile haram lilah dan beri maaf. Tiada maaf bagimu. Na'udzubillah min zalik. Jauhkan sifat nambah itu na ayah tak suka tentang itu.
Nah, iko panam pengabisan, yaitu panyuko. Ko urang mendapat rahmat bungo kambang tampu bagatah bak sawah di baruah banda talagu di bawah gunung. Bersyukurlah. Nyampang sansaro menimponyo. Idui susah batin taseso mengakeh di ate batu mencotok di ate rantiang. Prihatinlah. Kata bilana. Satantang tanda orang penyuko dapat dibaca di romannya. Hati suci bermuka janiah jilah kan yang tak bakari mencayo iman di dalam. Tibo je nasib peruntuangan inyo pantang mengaluh panjang. Pantang mau pek menyasali cilako kolah retak tangan. Adapun lawan orang penyuko, pambingi pembusuk hati pendangkih pemburuk sangko, menampak kawan tagak tali nyolah masam kurang bunyi. Kureta namandaki anguknyo buso-busoi, ayam nama talua ikuanyo padilah dahulu. Di dalam hati berbulu, sanang mencari orang susah, susah mencari orang sanang. Jauhi sipai nama itu dah, cilako hidup itu namanya. Maana orang penyuko menerima apa adonyo ndak neko-neko kecek orang Jawa. Mungkin balawan jawati ketek menulak batin di dalam, tapi dek raso tenggang menenggang indak baria kaparoman. Nan ibarat buah pantun, anak senyamuk dalam padi, cuko di dalam pawarasan, sungguh baramuk dalam hati, di muka jangan kelihatan. Menyenangkan hati orang, itulah resep pergaulan. Menyubarang jaya dareh adalah bana rasionya nak. Ambil ancang agak kaulu turuikan niliran ayah. Manyerong ansua kemudi maleriang geser aluan bidua marapek di subarang. Usah disonsong ngaruh sungai na. Karam diriang diputanyo hanyik ko indak bermuaru. Ada pepatah orang saisuak mengatakan, tukang indak membuang kayu, cancang tadai jadi ukia kama condong kama diawah. Camkan itu na. Nak kanduang badan de ayah panjang lebar ayah batu tua ijanlah bosan mendengarkan. Tadi kan Allah kita usai satantang resep pergaulan limo anjuran dipaparkan. Manolah ragam nan limo yaitu panyapo, pamuji, panolong, pamaaf dan penyuko. Kini simaklah pulo larang pentangan ragam nan wajib dijauhi. Terdiri dari 5 S, yaitu S nan pertama sombong, S nan kedua sampili, S nan ketiga sarakah, S nan keempat sungzan, dan S nan kelima sanga. Cuba simak, cuba dengarkan na ayah urai cek-cek pahamkan bana dalam hati. Kau nak petuah dalam hidup tak puji di masyarakat disayang di Tuhan Allah, maka jauhilah sifat sombong. Adapun sombong yu takabua ibarat racun pergaulan cacik jucata sama gadang kebencian orang nan banyak. Indak nan tinggi dari pucuk, indak nan gadang dari bannya, indak nan gagah dari awak orang tersangku sarok saja. Kok gapuak membuang lama, kok cadiak membuang kawan, pantangkan bana tu nak kanduang cilako laknat tu namanya. Di balik langi ada walangi nak. Kok lawi tak penuh jo ikan, kok padang tak penuh jo rumpui. Alam masih baik kekurangan hanyalah Allah nan samperono. Bergurulah kepada alam. Cuba simak padi di sawah, nan berisi tunggak ke bawah, nan nampu tagak menyombong. Berguncang tanda tak penuh, bariak tanda tak dalam, tong kosong nyari yang bunyinya. Sombong itu miliknya Allah. Kita disuruh rendah hati, tawaduk mengena diri, itu bayangan orang beriman. Ayah sampaikan pepatah lama, apalah bunyi pepatahnya. Kok nak baga
usah pacaka. Kok nak cadia, usah perkaro. Kok nak kayo, usah parutang. Nyampang ko awak orang baga indahkan silang sangketo usah mahadang tuak parang. Tia orang tuak dilalah alamai kejatuhan merek awak abih tuah hilang martabat. Kok dape awak ko menyalasai. Hilangkan silang salisia. Tahinda bunuh membunuh baru bernamu orang baga. Jadilah ibarat kucing. Awak disayang disagani mati tagiliang dikapani. Usah hidup bak harimau ditakuti sebalik kampung orang berniat nak membunuh. Mungkasihnya nak disagani yes, ditakuti no. Adapun esnan ketiga ialah sampili. Sampili asli bahasa Minang ceke inyo laju. Artinya kikir bahasa resmi. Orang Jambi mengatakan loke skakar kecek rang pasmah pelit dalam bahasa Jawa. Sampili jo imai hampir samo ibarat siriah jo karako bantuannya saroman daun biraso berbeda jauh. Sampili sipai tacalo konon pulo sampili kariang badarah putih keluar. Joko barimai baparetongan kaluanyo di maparalu anti royal anti mubazir. Usahlah ceke di nanadona. Apulai ceke ke diri. Pitih ado aratolai salero bertanggang-tanggang babaju cabiak pungguang. Urang ceke urang sampili dibanci Allah dengan rasul di sisiah urangan banyak. Itu tando na ibi surang indak peduli jo lingkungan egois istilah ini. Dek kawan sadang tasasa bareh indak segala indak anaknya sakit-sakitan bantu. Baitu pun jo amal jo darama infak sidakah atau zakat konon pulo iyo bayua ijan nampo tibo diawak jadi gunjingan di negari. Jo pengetahuan baitu pulo usah sampili jo ilmu ajakan napo nandape jan disimpan di bawah mati. Balil ani walau ayah sampaikan walau seayat. Sebab itu janyo ayah. Baju diagiah menantang musuh, pitih dibari alamai abi, tapi ilmu bakambang biak lah disimpan mengkunya punah. Itu contohnya Selek Minang. Akibat guru sampili 10 kunci simpanannya hanya 9 untuk murid, dan ciek dipandam diandokkan. Isuak murid menjadi guru, 9 ilmu dan didapat 8 dan dibarikan, dan ciek tinggal keserap. Datang lapisanan ketiga, hanya 7 kabar turunkan. Dari 7 menjadi 6, 6 menjadi 5 dan satarinya akhirnya punah tinggal namun. Kata wilana, ada 3 pensiun iswak pahalo taruh manaruh 2 perkara di antaranya. Pertama, amal jariah. Kedua, ilmu non bermanfaat. Baik itu kaji daya danga. Usah sampili juarato, usah ceke jo ilmu, ijan ceke jo nasihat, jo saran jo pengalaman. Itu sadunya jadi amal, insya Allah dapat ganjaran. Syaratnya ikhlas karena Allah, bukan maharuk puji orang. Kini esnan ketigona. Sarakah. Sarakah samo joako lobo tamak saroman samo rakuih cama inyo lajuo. Artinya nak kanyang surang masa bodoh orang lain. Itu parangai buruk laku bukan tabiat orang babudi sipek yang musti yang jawahina. Biasanya orang nan sarakah muko tembok indak bemalu tahan dicaci maki orang asahkan dapat nendiangan. Boleh cie meminta 3 lah 3 ingin nak 5 dapat hati berkandak jantuang. Singke ulua panjang jambu laku bak pangkua tengah sawah marayah tentang menulak. Santano marapi jadi perak minta singgalang jadi ameh ditambah sagu jadi intan. Alun kapueh napasunyo antah kok kubuang matasi. Jolabo sia ta'aro, tapi nan bedo parangainya. Awak mampu tak bilang mewah bapura-pura jadi bansai.
Namuah antri jo bareh dolok basta lingki kadapek raskin itu kan jatah orang susah. Nyampang waang memaci iswa nak tak kayo tak bilang cukui. Pikirkan orang bakulil yang santuni yatim piatu. Itu tandanya orang bersyukur. Santano awak jadi alang resaki pipi jani sembah. Itu tamak lobo takabua kufur nikmat tumah namonyo tunggulah ansap dari Allah. Kata wilana. Urang nan tamak juara to indak ado bateh peringgu nan bak meminum ayalawi makin disasok makin nawi. Batehnya hanya cie. Atu agamo. Bak kakang dek kudu bendi umpamu rem tibo diuto ado batasan dari Allah, yaitu sifat kana'ah. Nan dimungkasi jok kana'ah marasu cukui jo nanado. Di awak nanado kuretangin syukurilah bakandaraan. Walau badayuang mangko sampai elok lajuo nasi badan dibanding urang jalan kaki. Jonda sia tak ingin. Tapi deiko baru nan tagagai padokanlah nayak sepeda nayak motor alun kemungkin. Nanado tipi hitam putih de urang kesiba tipi warna usah menonton kesubalah. Banggalah jo awak punyo sabalun tabali badi urang. Itulah inyo sifat kana'ah. Kini es nan kampe. Es nan kampe yaitu su'uzan bahasa Arab. Artinya menurut logat ialah baburuk sangko, negatif thinking kata si bule. Ada ungkapan mengatakan, urang pasumpah tanu penutup, urang pabaso tanu sampili, pancimburu tanu orang jahe. Apalah sebab dia itu? Karena inya membayangkan urang serupa je dirinya. Jahe sangko jahe parangai curiga baka panjangan. Basipai serupa itu batinnya tak senang diam nan bak diburu bayang-bayang raso diintai musuh juo. Oleh sebab itu nak, paelo sangko bakte hurang jan curiga jan suuzan itu jenih penyakit hati sipai na mesti dijauhi. Cuang bandingkan, ada orang gilo ilmu dia bertungkek manau sabatang kakinya pincang kurih gulo. Jaliak gali galagatnya nyatu orang gilo tak baraka, orang kampung camel sebalik lintang pukang habis mandok. Tujek. Aku cek lain. Kok bayi ke tukang cupu pisau berkilat di tangannya tajam nambukan alang-alang rambut dikikih gerak tehnya. Datang kita menyarah bule badan dikocong di bungkuihnya. Lia sebatang babarikan sambil santai takalo-kalo ikhlas yorela putih hati. Dari dua cerita tadi nak dapat diambil akimahnya kalau sak wasangko indah elok. Pakaikan ikhlas bayak sangko di sinan batin nan saleso. Sebelum sampai ke suuzan, dua tahap nan dilalui. Pertama, bada taati. Kedua, curiga jo cimburu. Baru tiba di buruk sangko itulah suuzan ranamokan. Suuzan menyerap isu. Kaba buruang jo kaba angin babantua kaba bagalau kemudian menjadi fitnah. Banyak korban akibat fitnah. Nan tak berutang na membayar, nan tak masalah nan tak hukum. Sampai pun korban mati konyol sadonyo de ulah suuzan. Dek sebab karena itu nak, ayah pasan ayah ingatkan. Hati-hati dalam bagawa. Jauhi gunjang gunjira gosip istilah anak muda. Kece orang konon kabanyo indak bertali kadiri indak bertampuak ke dijinjang. Jangan sampai korban suuzan nak konon pulo tukang suuzan. Hati-hati. Nah iko esnan pengabisan sanga. Sanga bahasa awak, sangar bahasa walwihnya, pambawang kecik orang siswa. Berundiang jo orang sanga lebih baik mainda saja. Nyampang beliau orang panggaleh rancak mahago kesubalia.
Ku inyo pegawai kantor capek-capek saya berurusan. Kadang-kadang hatinya elo, tapi dek sanga sangi kalua mencaringi kan yang bakarui romanyo muko peparangan. Jantuangan nawak dibueknya menjujui nayak tensi darah. Ketus kecek Betawi nyelekip samuringannya. Indak saja nada mengecek ataupun gaya basuh tubuh mengundang rasa antipati, tapi juo buah katonyo. Ayah pernah babalanjo eten di pasar Minangkabau ranah tak usah ayah sabui. Maka terjadilah dialog jual bali. Ko bara ragunya kenakan. Satu katanya cuek. Dah dapat 75 sen. 75 kecapa kok 80 beli pak. Masya Allah. Ampun dan tapa luah gaek dibueknya. Ayah pernah nih angkut di Sumbar. Badan tuang dan tuang si pekirnya raso kalara tadi jantuang. Ndak bisa dipeketek misinya nak. Jawe si supir nak mudo. Coyko caro risiko pak nak samo jadi tawi doh. Usahang tiru naba itu yuang. Pilih-pilih kato nan santun lunak lambui caro batu tua pakaikan sopan mistarati. Kesan pertama mulo kenalan adalah tutua baso caro mengecek santun dalam bakato lamah nada suaro. Nyampang layu kontak di batin menyambung ibarat kabel, insyaallah lasuah komunikasi takabe arek silaturahim bak punco laki kaulu dapet sugiro dipakuakan. Tapi ko ati patah dahulu jan diarok batin tabuhua jangankan silaturahim urang maindanan ketibo. Satarwihnya nak. Lai saja caro barundiang lama mani susunan kato tapi kecek malantiang-lantiang ange antine menangkuknya bak bawang inggok di mato sangi sanganyo nantaraso. Elo-elo dalam bakawan. Imai-imai kalau batu tua bak harimau menyimpan kuku. Itulah bumbu joresek pergaulan. Kok ke mentiko lah. Tapi mentiko bungo ka dipakai asahkan bukan bungo cayam. Sabantalai yang ujian masuk ke fakultas insyaallah lulus laju. Tapi nak nyampang bungo tak jadi putiak penanggan jadi buah haruklah saja orang batanam. Tansano niai tak menyampai sayuk sentiang tabang na tinggi ulah de bansai ayah juga. Waang nan musah kecil atina itu suratan dari Allah rata tangan nang nanta elok tari nasib tawakal. Namun mesti ayah ingatkan Allah membuat sesuatu bukan percuma sio-sio. Nan nelo ada manfaat, nan buru ada faedah yang kawa menyikapi. Usah dikatakan Tuhan banci maazab kita jumulare jangan. Malah adu kalonyo. Itu palacuy badan diri ibarat support si penonton energi penggerak batin. Picayolah. Coba wang silau dalam kandang simaklah nasib ayam kampung bandiangkan do ayam negeri. Sebelum muntari tadi ayam kampung lah tabang hambua membawa timbolok kosong. Mengakeh di mana mungkin adang mencotok adang indak dari lasuang pindah ke bandar. Ari patang parwiklah kan yang pulang ke kandang tak basau dirokoi anak nengketek. Bisuak sebelum nurang ngabang inyo bakukuak menjagokan. Salasai orang salat subuh lalanyo pulo pi bakureh hari sanjo barunya pulang baitu sepanjang hari. Tapi yuang sinan taraso nikmat idui mamakan jariah payah awak bukan kasihan orang lain. Asianyo apa? Badan siai gagah barueh talua maha gizinya tinggi daging pun padek lemak manis. Harago maha di pasaran carian orang sanagari. Berkah dan bahagia. Bandiangkan ayam negeri nak. Kandang bukan sembarang kandang madok kamato hari tabi beliah masuk ultraviolet. Malam dipasang lampu neon basaku petang jo pagi.
Makan tinggal mencotok saja minuman sehat bau kuran kayanya ditampuang orang. Alun sakit doktor latibo pel suntik bayariangan vitamin dibari pulo. Tapi tahuang, kok badan iyo lega puak iduk mewah di manjo-manjo. Teman caliak lah. Bantuannya bingung mati aka bakukua aram kok pandai jalan lambiak sari berkisah. Sudah tu pulo. Dagiang gaca rasanya ambata lua gadang kunyangnya ketek murah harga di pasaran. Kok lapeh keluar kandang hilang akannya cari makan. Barabui talan teangan sansai dilapuak coto orang kasudahannya mati wiwi. Itulah yuang, itu kecontoh joy barai. Dek biasa di manyo-manyo tak mampu hidup mandiri, awak menjadi baban orang. Hidup tanpa harapan, hidup tanpa hari depan. Uji rundingan putusan katona, jangan cameh ditimpo bansai, dek sari akan merangkak sengsara membawa nikmat. Timbua ide, timbua teori, sinan terantang jalan nyulik menuju padang cito-cito, itu baru menjadi orang. Onak kanduang badan de ayah buah hati rangkaian jantung harapan ayah jobundo. Lah panjang ayah batu tua tatuntuang habis pabarasan sambuang raso tak mungkin. Padokan sadonan nadona, carilah tukuak tambahnya ilmu nan tidak kejuangan. Tak di bangku sekolah saja batabua di masyarakat di surau nan banyak tanah. Rajin-rajin membaca buku sungguh-sungguh dengan ceramah. Batanyo bakenan tahu, baraja bakenan pandai, maniru bakenan bayar. Pergauli orang bakuliliang bakawan ijan memilih. Nan pokok pandai manyariang, elok ambiak buruk tinggalkan boneh simpalah dalam batin. Nyampang kok singke umuayah jangko sampai ukuran sudah nang punyo datang menjapui. Jangan ngaruh jawarisan nak sawah berjanjang turun bukit ledang cangkeh kalapa sawit atau simpanan deposito. Usahkan pitih nambah bilang untuk pembali kapan saja pembungkus tubuh buruh ayah mungkin ke utang tapa buai. Hanya nasihat lebih tua pitaruah ayah tinggalkan keganti ringgit mbak diurang. Baiklah tadi di sana sapu sako, sajian balerong sebagai pelengkap pitaru ayah untuk remaja putra. Sederhana memang, dan jauh dari kebutuhan ramuan untuk satu bangunan kepribadian Minang nan mandiri dan bermartabat. Hanya itulah sumbangsih dari balerong, nan ibarat samangku ayah dalam menantang kobaran api dari barat, api nan sada malalah rumah gadang. Insyaallah, tolong jodoa, nanti pada gilirannya akan kami tatiankan dulu pitaruh ayah untuk anak remaja putri sebagaimana kaset audionya lah beredar sebelum itu. Sekian saja, semoga pasan-pasan balerong sampai kepada anak kemenakan harapan alam Minangkabau. Salam kompak dari balerong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.